Kei te tukuna a Liza Ormsby kia puta mai i te whare herehere i Bali i te rā nei. Kei a Manawa Wright ngā kōrero o te wā mō tēnei take. Manawa. Āe, tēnā koe Scotty, mai i te marama o Hui-tanguru kua noho a Liza Ormsby, Ormsby hei kainoho whare herehere. I hopukina e te hunga pirihimana mō te hara mau tarukino hikareti ki roto i tana pāhi. I hinga te hunga pirihimana o reira ki te hāmene i a Ormsby ki te whatinga ture kē atu, mēnā i eke, Māna kua mauheretia a ia mō te 12 tau neke atu. Heoi 10 marama te whiu mō tana whatinga ture, whai muri i tana whakapāha mō tana hē, me te whakaatu i tana hītori ki ngā waranga tarukino. Hei te rā nei a ia ka whakawāteatia i te whare herehere, mohoa nei, kei te tatari tonu. Nō reira manawa ka aha a Liza Ormsby ka puta mai ana ia i te whare herehere? Ahakoa ko Poihākena tana wāhi noho, Scotty, mō te roanga ake o tōna oranga tērā, ā, kei te whakarerea a ia ki Aotearoa. Kua tae mai te karere ki a mātou ka haere a Ormsby ki Pōneke noho ai, ki te taha o tētahi o ana hoa tautoko. Manawa i kōrero koe ki te whānau o Liza Ormsby i mua tata ake nei, pēhea ō rātou whakaaro i tēnei wā? E harikoa ana rātou, Scotty, mō te taha o tana māmā, ko te whānau Morihana tērā nō Rotorua, kāre e kore, ā, ko tō rahi pea tērā. Heoi, he paku pouri nō rātou, ā, kei te haere a Ormsby ki Pōneke noho ai, tawhiti atu i tōna rahi o Te Arawa. I pōhiritia a ia kia noho ki te taha o tana mātua kēkē, kei Rotorua. I hiahia rātou kia kuhu a ia ki tētahi o ngā wāhi ratonga hauora hei tangata whaiora, ā, ki reira ia e whakaora ake ai i a ia. Mihi atu ana ki a koe Manawa i ēnā whakamārama āu, tēnā koe, tino pai rawa atu e hoa. Tēnā koe.